ទៅបោះចោលទៅក្នុងស្ទឹងស័ក្តិសិទ្ធដែលគេគិតថាជាប្រពៃណីមួយ
บรรดาในประเทศอินเดียลูกบ้านกำหนดเคยทานกาได้โปรจีเตอร์ก่อนจอดขนมสังสรรค์นุ๊กคือดำไปไอ้บ้านตอนในการที่จะติดจุ่มสกัดดงรูมานีหรือก็ทาทั่วไอ้สัตว์ต่างๆนุ๊กได้สลับเตอร์นั้นไอ้กาได้ขนมทานสู่บ้านซาตัวโบออกลงในซาตัวสองบารอนต่างๆก็ไปเคยทานชีวิตในขนมสังสารวัดยังนิ่งตัวทาชีวิตนี้คือจิการแบบเตอร์รูนึงนังการรวมเตียงสิกรีสกพองนังสิกรีตุพองชมทาชีวิตประยืนรวมนู้สับไงนี่คือยืนลีลอมดาวสิกรีสกคลักนังสิกรีตุคลักหายมันสกคลักก็มันตุคลักได้จิ๋วไปค้าจิ๋วเพลินในกันดาก็ปัญไตกาชีวิตได้ประเติมนังการรวมนู้นุ่งคือทัดในนังทอมเป็นในเยี่ยมไปได้ประอองสุดแดงค้าสังคาถึงไล่บันเตียงสังคาถึงไล่จิตตุสังขารทั้งหลายที่อนัตตาสภาพในสังขารนี้ได้พระองค์ลงสงสัยถ้าสังขารสังขารนี้คือสงสัยแต่เรื่องการตัดแต่งวัตถุได้เกิดแล้วก็ชมท่าที่สังขารเตียงระบบได้ยินไปยินก็ได้อัดไปยินก็ได้เอาแต่เกิดแล้วชมท่าที่สังขารแต่เนาะสัตว์ปัตตะเตสัตว์ได้จบได้จำนองได้ยืนถึงออกกรุ๊ปนี้รวมในขนมปัจจุบันอันเพียบสองไงนี้คือประเติมจงการชอบจมเปียชอบจมเปียเตรียมอริตรีหรือขนมจมนองจมนองนั้นคือจมนองโตนจมนองตะปนเตียงจมนองอุปาเตียนตะขันคือจมนองจมปูพลุนไอเตียนทองกาณาได้สัตว์ได้สัตว์ปะได้ชอบได้จมนองโดยฉลองเฮยเอาไว้เอาไว้กรุบยางคือตายแต่ทัดในขนมสับเพียบในสิ่งใดตกเตียงตัวสิ่งใดตกนี่ระแมงชอบตัดตามริเรย์พองเตรกอพองสบายพองสกเรตุกนั้นกาล้างก็จะตัดตามกาเดลชีวิตระหว่างมนุษย์ปกติหนึ่งนองสุพีบได้จิตตุกตัวธาตุธรรมในเยื่อนั้นคือปองสมัยธาตุสังขารถึงไรมันเตียงนั้นคือชีวิตระหว่างมนุษย์เยื่อนี่มันเตียงตรังแต่ธาตุรูปกายระหว่างเยื่อนั้นมันเดินขึ้นไม่ละหุ่นเองคือเมียนสุพีบจะเมียนสุพีบจะเรียเมียนสุพีบเฉียดที่จากกรรมเครียดคือเบียนชื่อจมือต่างการการลางแตงอเคลียนั่งเบียนสับเพียบแต่ดูจิตตัวในอาการักสามสปีหรือบอกมันดูอย่างไรนุ่มเบียนตั้งปีเกศาสอบโลเมียรมเนคากระจอตอนตาทมิงตักเจ้าสบายเมียงเซียงไซนะฮารุโซไซอัตเทจังอัตเทเมียงแจงคู่น้องจังแตงอเป็นทัดเด็กน้องทอมมาในเยี่ยมได้ชีหรือบอกมันเตียงตัวท่าสัพพีบทอมันในเยื่อธาสังขารต่างหลายจิตตกนั้นเบียนในธาจิตบดบังเยื่อนั้นเบียนตกนั้นคือกบอกบายควาควายในกาบีบ้านจัดแตงโรคเกียบเชี่ยทีก็การเบียนจมูกคล้วนก็เบียนเชี่ยสิกได้ตกดึงน้องคล้วนแตงแนดเตยก็โดยจิตบองโอนโกนมวยจะดังเบียนกาบีบ้านจัดรู้ก็กาปับบังเดินแนดนามันแนดก็การเดินสิกได้ตกนั้นพรุธากาบันสบายกายบันสบายจัดก็ชั่วธาจิตตกจังตกนี้ตกปรุสิกได้ชื่อจับตกปรุสิกได้ปัดป้องดึงตรองสมบัติจิตดามสักแต่จิตตกถึงอ่ะปรุจิตบัตรมาดูยืนถึงออกนี่นั่งการบอกนั่งมันได้มีสบายครุกรอมาหดดอกเป็นเหมือนไทยเป็นเหมือนชนามเต้เนี่ยกลางนั่งทาเนี่ยไอ้สกสบายเต็มสกตกพอมาดามีในทาสกพร้อมตกพร้อมวิจิตพอมาดาเราบอกมนุษย์สัตว์ถึงออกครุขณีให้มีนาณาแต่กระทาจิตสกนั่งหล่อโฮเต้หยุดโยมอัดเบียนเต้มันเป็นชื่อนู่นเป็นชื่อนู่นก็ชั่วโมงตันตุกได้กรองแต่ชื่อขบานมาเพลนนั่งก็ชั่วโมงตันตุกนั่งนั่งสังขารนั่งมีสัมผัสจังไอการปฏิเตนการรู้ในมีสิ่งใดตกลีลองดาวสิ่งใดสกของอนัตตาสัตย์เพียบระบาดสัตว์ต่างหลายสังขารต่างหลายนี่มันเป็นชื่อระบาดยืนได้ยืนตรงห่วงไฮผาตรองสมบัติอันเบียนประปนอันเบียนแต่ในปัจจุบันมีดูเตตามการตั้งตรอบต้องเป็นจิตตรอบระบายยืนแต่ยืนเตาห่วงหายเตไอประปนระบายยืนก็มันเตาแต่ยืนห่วงหายได้ปัจจุบันยืนก็มันเตาแต่ยืนห่วงหายแต่ในครูนยืนนู่นก็มันบางห่วงหายไอเนื้อชั่วละหดท่าสิ่งใดสลับนั้นมันมีต่อยืนตัวไปจะยืนห่วงหายการเปียท่าดศาในจิตบัญญัติไอรุ่นนึบางกับเป็นแม้แต่หมายจบคือสิ่งใดสลับนั่งมงให้ดังกลอยนั่งคือมีจิตเป็นเตือนองค์กาบินิอันตรายดาวสิ่งใดสลับจังให้บางจิตธาบรรโยงการมองกรุ๊ปเนียนนั่งเมียนชั่วโมงเมียนเนียม
miền mùa miền niềm nhiệt dùng xa từ sọt vào đó chẳng lại là đang mình chọn ở bàn thà còn ở miền trung kia ấy đã ở trong mùa đang ở sửa đây ở là o ở xa tới cả cầu một đang sờ bay chân này đã cầu đang còn ở chư bê trong mùa chia chân đâu còn ở bị chư bê đã cầu đang trong mùa thả bánh nha ở chân đã cầu đang ở trong mùa thả sửa đây bất bất đang là o và xa miền sửa đây xuống sửa đây từ căn tì na miền nhiệt thao sửa lạnh chỉ đau hay khả năng vận động sửa đây vận động nặng chân tư chúc mừng đang ở ban tha prai mô chỉ bị xa không ai tha nét bò để bò đợi tru miền rừng môi nhiệt nhôm nơi khả năng sơ mai đại bạch đồng miền đồng phía ca đâu chỉ bạch bồ chỉ sẵn đó rừng ni sơn cầm ruột nhiệt nhôm đại sơn đạp rừng đang thế nhôm bóng đại sơn đạp ấy ni sơn cầm ruột đang nàng ấy à lấy chạm tập từng óc đi hơi tập hơi bị chà rana từng óc đi nó sôm ạt đồng bộ tiện đi, riêng nên bia bị chẹt mờ tha, ao dương nâng bị chà rana ông pin chúc mù, hai đường mà đấy ban chúc mù tha thì sơn cầm rúp, nơi khnông ca nơi khnông còng perin say nó, nơi khnông đặc cô đặc cả sỉ lá, nơi khnông đặc cô đặc cả sỉ lá nâng cư miên đại cha, tập bộ thì sát đi dương ban dồn vô cẩm nát cá chi a cha thì xa bà màu nên nông nô cô thì cả sẽ là nắng chỉ nạp cùng riêng là bay là bay lứa a cha tiền lai tiền on dồn dồn hay tập bồ tát sanh nắng tay để bồ riêng sơ chỉ để chỉ ca lo thay mà đại đại thế hay bồ riêng sơ nắng biên sơ chậm luôn tam rồi đẹp nông chậm nóng sơ tam rồi nhẹ nắng biên thì sơ mà đẹp trong một tha cầm rụ cái hai tha a thì sơ cầm rụ chỉ đàm chúng tôi bây giờ tập bồ tát sanh nắng còn trung hai người sơn cầm rụ đai rụ tha chúa nắng chỉ chúa đai là cùng mà đai bàn ta ao tăng bị tôi cởi chma màu nơi dây âm pi thay môi nắng để sơn cầm rụ nắng cò bàn ăn sơn bồn chật đòi sơn tiền lai nơi nông nặng nắng tay để lên sau bận to bằng áp hai tha để sơn cầm rụ để sơn a cầm rụ chỉ đau nắng cò ăn sơn bồn chật nắng ăn sớm bốn chất nâng tôn chất nâng huyết sân chú mô rộp bọc luôn mình lọ mình lọ nâng có bàn kết bình chá là tha ai nhận râu đôi chú mô chanh bởi thả chú mô đi kê bằng tóc bằng áp bởi thả chú mô đi ở phòng ở đây đạp mô mình lọ đi chẳng hơi nhiệt vô có bàn châu tật phai bằng cùng sân nặng nây ở chá thì xa bà màu tựa bộ thì sát nâng có bàn xua tha đi sân cầm độ để ai tưởng đá thầm bọc bật lục ở chá nhầm bọc đi nhầm sông ơi lục ở chá nâng chui bắt đầu chung hỏi khi nhầm phong bắt đầu tha đi sân kể hai khi nhầm ai cầm rụ giang được chung nông nhầm bình bình chật tê chung bốn đi bình lọ và sao xảy ra khi nhầm lai kể đến đâu nâng bắt đầu sát bàn bồ tha là hai đi sân cầm rụ cho nè anh phương tam biệt xâm đầy nơi dương hai nè anh ta rộp đi cung bình chung nông bọt khai bắt đầu tưởng ông rộng chung mùa na đây này anh thật con tha chỉ sốc xe rây là o bà xa nông châu này anh thật rộng bằng chung mùa đây là sốc chẳng ra chung mùa đây là o bà xa nông châu này anh thật rộng tha hơi nâng đi sân cầm rụt nâng bán thoai bông công bà bồ tử sát còn phương tam biệt biên bà đại của bà bồ tử sát nâng bán ta tận tam đi công bà chung nợ bọn ở đây thì đi tôi thông lúc bên phương đậm na tư nâng có bán chú đừng đẹp sọc nâng nôm kia hai sạc sọc hai sạc sọc nâng tự căn tì bây mò sàn chỉ đàn đó là chẳng có bàn đi sân cầm rụt nâng xua xua nẹ đừng có nâng tha nên đẹp cho nẹ đẹp sạc nâng chú bộ ấy nó nẹ đẹp sạc nâng á đây kì hai tớ nâng ấy lâu bàn nẹ đẹp sạc nâng chú bộ tài chi đi cắt tớ đẹp thần nẹ rụt nâng nên sân cầm rụt nâng lư chú mô tha chỉ đẹp rụt nâu nâng hãy có loàn mọt tha ố đỏ hay chú mô phê thần đẹp rụt nâu hay mà đây có rụt mây cả đây mà đây có ngọt đó là chân nâng kinh chú lao tha nê lụt bia mên mên sầm khăn thử lư chú mô tê bằng tuộc bây chú mô rụt cả nói cả nơi từ ngọt chú mô chia cả nói cả nơi từ chữ chú mô chia cả nói cả nơi từ chữ bia mên mên sầm khăn thử lư chú mô tê nếu sân cầm rụt nâng bàn tạp biệt sầm đây để kinh tha hỏi nâng thì chà ra nà đi chung mùa rụ hỏi là nơi tầng ngọt tầng tiền à chung mùa chư à chung mùa chì hỏi là nơi tầng chư nâng
chẳng cần bị cha đàn na ta từ một tiền từ rồi cho một tiền tiền dùng p từ rồi cho một năng từ rồi năng ta từ nó cực khơi nè chờ bài đi năng bay tiền xây là bằng luôn năng niềm sai bên được nông tiền nhé p là sai bên được nông tiền tới thì rất cầm độ năng bàn đi rất cầm độ năng bàn khơi hai nó cực xua cho bài đi tha cho bệnh ban chỉ bay niềng nóng kể cho lời thà bỏ vì niềng nóng vừa được trọng sản bán ảnh trong chạc chiếc bắt con được trọng sản bán bằng chết vì bằng chết thay là xa được trọng sản bán hãy cho niềng nóng chung mỗi kỳ niềng nóng chung mỗi tha tình đẹp ba lấy thần đẹp nóng tê tật trọng dịch dấu ba lấy bồng pin ba lạc thiết tê tình đẹp là xa tê chỉ bị xa đẹp là xa được trọng chẳng hơi nhật nhôm xa tổ sọc ở đó chẳng lai còn loàn mọt đi sân cầm đỗng loàn mọt là gì chứ một thà đẻ ra xa nơi trọc hơi bài tư chìa thua ở trọc chắc chi tự bình thua ở trọc chắc chi tự bình nâng nông chất á chứ một rụ hơi cơ nơi tự ngọt chứ một nét thay đã bình thay ra xa trọc hơi cơ nơi tệ thua trọc về on tài tiết chẳng hơi nâng khơi ọc ông lớn đang đau rồi chúng muốn đèn trâu là o chứ chúng muốn đi sân cầm rột bằng luôn ấy nữa nực khơi nhà tao non thật hạt ăn phải giàu từ liên mà ngày hạt liên mà ngày đôi chân ông thấy có ban thưa tầm nào tao tẹt cả đà lớn nâng lúc bên tao nó vẫn khơi bao lâu mà đẹp cầm bông tao đang trong đang là đang trong ta là đó là chân thế nó có đi sân cầm rột mình o chết nó có xua xua than đây lục hai tập đấy ban chỉ lục đang trong lang giang được chứ không nên sân cầm rụt đang xuồng chẳng đã nhiệt nhóm và rồi mình đang tô thả nhóm cầm bông tại bên lân nên sân cầm rụt đang trọng tâm cho mua từ tiền thì mua nhậm bên lân đang cho mua anh chơi cho lục anh cho mua anh thì nhóm cho mua tập ban tập cả tre thật chỉ nặng bên một bên của chúng ngon là gì cho mua ăn bên lân thấy ba tới chiều bên lân đó là chân kỳ cho lôi thả đây lục miền bên sầm thăng từ lưới cho mua tê tôi bây giờ chúng mình một bên cả anh gần đây từng bên với anh nhom rồi anh công lưu cho mỗi nhom cái tha ao chân nhật nhom ăn sập bồn chân để chúng mua anh chúng mua đi sân lọ đi sân cầm rượu hai cái chúng mua nặng bên lớn gần đây từng bên chân hái cỏ mình bạch ta rồi chúng mua na lọ chừng chừng chúng mua con ấy thế còn ba phơi tầm na từ căn sa la rồi con luôn từ căn thì sầm nặng đây anh cha thì xa và màu nâng lúc bê tận đó phong thuyền nâng có bàn chỗ tận tì cả lại nơi sân ác sài rộng bọc lúc ạ chá thì xa bà mọc nâng bạp bồ tiểu sát nâng bồ thà mạch hơi như sân cầm rộp nè ai như rộp chung mô mạch ngay nâng bàn hơi để nâng ạ kể nâu nâng như sân cầm rộp nâng bàn bồ thà bọc bận lúc ạ chá nhóm bà rộp chung mô mạch bàn tê dạng mạch bàn chỉ là ai như rộp chung mô mạch bàn nhóm tờ rô chung mua ta đã tới khơi nhạc đồng cô nâng kỳ vô sạc sọc tờ bó chào được nông trí xe mô xa đẹp xe lạp đừng bê được chông xu chung mua kỳ tha chung mua nâng chung mua ruo vui khi nhóm loan ngoan thảm kỳ ruo hay mấy tầng ngọt tờ vinh kỳ sợ đây ở khi nhóm mà mẹ sẵn khăn tờ lươi chung mua tê vì sọc tốt hoa mà đa tê tù bê chung mua chư kỳ đá chia kỳ nói kỳ nâng tờ chư bánh nha kỳ nói bờ mình kịch tê mình khoai khoa tê c mua sợi dây cái đấy và dương mình tập bắt là o tí của chúng mua tập bắt sợi dây đây mà hay khi ông ta từ tiên từ đó nâng khơi sợi dây mình đẹp nâng chúng mua thai chỉ đẹp là xa thứ đó bài tôi chỉ kiểu quay lang tập bom và tu pin non đôi anh nha từ xa để mình chết thai là xa thứ đó khi ông ta từ tiên khơi nặng bên một bên lơ chúng mua nặng một bên lơ nâng xua tới nâng chúng mua thai chỉ đẹp ăn vị hình chân tao tưng mô tưng mong bên lâu à lâu lâu cả cha cái nhóm mình đâu chung mua thế sọc chất đâu chung mua thì sân cầm rụng ta đai thì chóc chẳng hãy ban chỉ kia tha bỏ ông sầm đài thà chung mua rút vì ngọ chung mua mình thay ra xa thó vì thơ thó lại chạc chì chung mua an đẹp ẩm bên lâu vì tớ chiêu một bên lâu hình chân đâu chung mua thì sân cầm rụng ta đai thân chân tao nhận dùng ăn đồ chung mua rùa mặt đồ tàu cầu nó làm mặt đồ chung mua rùa mặt đồ tàu cầu nó chẳng thấy nên sân cầm rùa nó ban thêm chậm đeo bên chia nó to từ nó ban riêng chậm ra nó không chịu bất công từ xa là con luôn sổ ạ tầm bồ tiện đi đừng sẽ đạp ba nó giống
nâng chú bố rùa cả đói cả nơi tình ngọt chú bố chia cả đói cả nơi tình chư ấy khi miên là nà chiên phót tê rừng sập thiếp chạm trở điếp chiên thị bà rà nà tinh tên thất cổ sẵn cận lực nông vọt ở sang xa rồi bóng chỉ bất mà nô xa tình ngọt cổ kìa hai dương tình ngọt cổ kìa ni cư dương cạn bóng tinh bật nà trong bàn trong bàn nà đưa ở dụng bên trong bàn đưa sửa đây sốc trong ban ở côn nâng rung rung rinh chùm ra trong ở khuôn ai nâng chia nìa chia nìa chẳng tư cầm ôi chư cầm ôi ê chỉ đang ca biên được sau cầm hiệu bọn khuôn ai nâng ôi bật xa tăng là nâng nông chỉ bật nâng ca rung nâu rồi bọn mà nông tưởng ôi rụt thuyền nâng cư loàn thay đi sạc bạc lộn loàn thay đi cầm công tái chọc đau chùm nòm chọc đau chùm nòm nhìn nhốn chọn để chấm non mình bên chấm non một phần chấm non câu ấy và mán trang chấm non chỉ luôn ai tự tiên ca bạc can mòn nâng khăn nát ca bạc can nâng cư và vật tư bạc can mòn nâng khăn nát chỉ nhôm hay dương trong ba nước sọc sẽ đầy đăng hay dương phơi đôi mình đây cho tao này ba thoa giang nát đang bây dương ba để dụng về tao này ba tư thoa lâm xa nát đang bây ba một vật tư nơi sự đầy sọc nâng sự đầy chấm ra luôn pro tha tu bê chỉ giang na cả đời cái một nè khăn biến trọng phát trọng biến liếp ẩn liếp biến chú ẩn chú cả đời tại thật được nóng anh đây cho xa nhà cứ như từng ông cục này nâng thật được nóng anh đây cho xa nhà bên đây tha được nóng bản ai xứng công với xứng bốc nâng kỳ xua tha để cốm được chắc biến là xa nhà nâng bê tầm bánh tức bỏ ạc mà nâng toàn trời là xa nhà nâng bê tha xứng đây xứng con với xứng đây xứng con tham bánh tức bỏ ngay xứng đây xứng con lại khuyên tham mà đưa tiếng ông nâng miền ở đây sạch miền ở đây cho sạch nhá cứ ôpa tiên là khăn đi miền này thảo ôpa tiên là khăn nó cứ khăn đây cũng nó phạm đi miền rung bên tận địa sạch nhá sang khao bị yên đi đại dương từng ông cũng điềm miền đấy cứ bật tay được không cầm nó đây tục con đây bên tận địa con đây sẽ đây tục sạch nhá sẽ đây sủng con khơi thác chưa được bằng mình tiền chưa được bằng mình tiền đó nè sạch nhá nó dương chưa dương sủng con thác chưa được bằng mình tiền nhìn nhung rồi ngay miền tân khuôn ai thì đang đặt mà đang on đang đang rồi ngay đang đặt khuôn ai ở tiền này ở tiền nhập bài dương ca mong đang tăng bị ảnh chụp môi khuôn á môi môi ngày pin ngày bay ngày là hôn rồi xong tới chữ khai rồi xong tới chữ khai là hôn tới chữ năm rồi xong tới chữ năm hơi là hôn xong tới chữ cầm nồ đang mà chụp đọc của mấy chữ năm mà thấy chữ năm sao rồi chữ năm à lâu nữa là dù ở thầm mà nó quan tâm vào chân nam tiêu thì sai sắp chân nam bà đó nhìn dù sai sắp chân nam rồi nó cả chân nam bình quan buồn rồi bài sắp nữa nó sai sắp chân nam rồi ở dương cái tham biết cả đa chỉ vật tư chẳng dương nâng tiên chẳng nè dương dương mình tiên nâng cứ mình tiên trong này tha ru cai dương nữa này cứ lo thằng ngày đi pê và liên đến tay tầm pia si nơi ru cai dương ở cắn để chắc còn kì ai căn thì chắc cầm kì, ai căn thì biết chừng người trang, ai căn thì chắc cầm kì, cả cầm kì tập tận từ được nông sự hiếp, để chỉ sát từng lái rồi bé thang tự tru lắm, đó là chân xua lục dây ra, nhô mới sống sờ bài chia tê ô lục trai ơi mà ngay cắt mà ngay cào quất dây tay chân, mà nước chắc mà tay dây thang sạch đây sống sờ bài ô nhưng cái nào sống sờ bài nó bảo ông ăn miên tì tại đã thâu đặt nia chuột nia chư đi chư nu mình chơi trọng chuột nia nâng ông nhom từ pe ngày môn nâng cặp pe ngày môn ở lên của biên ô chư trọng ho nên tinh ô chư nâng mình chơi trọng bằng nhiệt dụng rô kia nâng khana bởi biên rút biên tàu làm cha nâng nhiệt dụng chắc có rốt cô rốt đại ca đồng pin nè chư nè chư tinh chi rốt đại ca đồng pin spay rốt đại ca đồng pin trầm mang rốt đại ca đồng pin lạnh chúng ta nấu ở nhà xong được nông tận được nông đôi chục công dương xong nấu nấu từ từ tập đắp được nông chục công mơ được nông nấu nó chư cho tôi ôi chục bên ông bên bông chạy mau cho tôi bạt chư cho tôi lên nam ca biên chia ba tất bạt bạt đại cho tôi lên từ chư các ba chục công tận hơn từ chia nông lên hơn từ chia nông tận bỏ này lên thưa bà chư thông minh chư ngoan bông bay ngoan ô sơn từ rung kia từ ngon hay dương cái lạnh na để dương thằng bình chất nó cái lạnh na để dương thằng sờ lạnh chấm phun phun dương vì bật bè na để nam với để thà không biết là na sờ lạnh luôn dương chưa sờ lạnh phun này đi còn lúc sờ đai khăn nát thế ăn tắc sờ mang bề mắng xin đây sờ lạnh ở vây sờ mang được phun ai mình miền lời
nè nhá nhận nhủ ba cái tha cái chê nó như bậc căn ngày chê anh bỏ ấy mò bị ca khăn mò bị ca bậc căn thật luôn ai nhưng còn ba bàn gì bàn chỉ bậc căn là nó rừng nó mò bị sơn anh luôn ai cà pì ở bây giờ bây luôn ai chẳng không trong dương phơi là bây luôn ai rồi thay đi ở dương luôn nơi bậc tới dương bị cha là na từng ông đi thong tư từng ông đi tại con đặt tha put the bottle sát nơi phom phập phê dương nè nên cái hai phong bà bè cao mà nó anh đưa bè cao ấy nên hai phong bà bè cao mới bỏ nè bà bè cao dư nâng nè miền quán đó từng bì sẽ đọc phương bón nè ngày sớm tới bà phép bà con trai kia từng chun tê nâng chưa cho đọc mối ngọc tớ càng xẹp mối càng thông mà lưu mối nhật dung nè ngay tớ đó sẽ đo chân tớ bài cung tre nè nè bà sạc ca bài cung tớ xong hay từ ngày sơ nâng từ hơi nâng cùng mưa bằng năm cùng mưa bằng năm từ cùng vô từ sáng từ hay ăn chui bao chưa đặt sala luôn vô bài chương vô từ tục đặt lư sala chắn khai nhà nam bắt bài chương vô từ đặt lư sala đây chuẩn bài chương nâng chân từ lời chương bao luộc bao tới bị ba chương ở dương từ quạt tăng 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 cầm năng cay cầm năng chặt vào dương chu chặt ra chân từ khơi từ bọt đi từ quạt tăng đôi chữ quạt dương chân từ đôi chữ tiền dương chân năng dịch dụng còn mà đây từ tập phai công tập sáng thì dương ở từ chui bảo chui ấy năng công cả tài từ chui chôn chặt ra chân từ vừa dụng chặt chặt ra mình ấy thế tài đẹp để liên cầm năng cầm hay là bom ai được bên từ ban chui liên chan liên chân năng chân từ năng á chịu bận của so môi đó là ó, xong rạp cao ọc rung lời chất. Mà mẹn tôi dừng chậm nay tập rạc trọt thân thiên dừng thả thư bọn tê dừng chậm nay tôi cầm lăng cây, cầm lăng chất thôi dừng. Tại em đẹp lắm, đang đẹp ơi trong mình bàn chút chan chút chân năng, liên chan liên chân năng ý tế tay xong chun và chay nè để liên chan liên chân năng nâng chụp đua. Nó có ba con cơ xong để giáng lăng tự tiền thỏm mẹ nó nhũng, mẹ nó tạm nâng trâu rồi ọt bỏ đang ai bỏ rừng đang viền chẳng ai chẳng bàn hà sau đó đại khai bốc rụng đi chi cầm nô này con này viền tình địa đại chi sành nhá sẵn khai đang bình yên cả nà bà miền rụng khai cư miền chẳng ngư thật tàu làm cho ra này có bàn tay sau đó đại khai bốc ca sẵn biến bền bình bền ọt nhìn dụng ca sẵn biến đấy tay bà nè ra xa thoa rồi mình bàn là dụng về tay dựng ra xa thoa ấy ạ ca sắp miền bền phật tai bờ đẹp là xa thoa là mấy bạn là dục về tai dương là xa thoa ấy là dục về chân đôi nhiệt nhôm chân đôi nhôm dây chân phải chôn bờ mà nó sắp bỏ bờ mà này hả chân bờ môi vậy chân bờ môi vậy nâng quạt cha hai cho đôi đẹp này ai dục thầm tầm bay bờ thay xa mấy sắp nâng bờ bì ấy nè một ẩm bí cam rưu cơ một ẩm bí cam rưu tình nơi nông sở mây bốt tạng ca nhận dụng à lời mà rương tiết đó nhôm nó đặt món ăn khan bò chú đặt bì rương mà to món là ngày khan tí xa nơi khan bò bê chế loa dương chú ơi nà bàn chuộc mà đại thoa tiết mà nông bò bò ngày một nông tàu được câu nơi tàu sở phần đại lục ạ cha nâng o nè ạ cha sở phần đại nâng màu bò o mà bàn tơ này nó chọp nhiều à lớn nó bền thằng chọp nhiều tới chọp chặt bằng tông được nông sơn la chăn bục hoàn mòn này nó ọt tam tam tàu đấy chặt rồi từng ngày nè chặt rồi từng ngày tổ ọt chặt thế ọt nên cái này tự tu nhiều thế à lớn nó chặt mong cùng buồn nó chặt mong cùng buồn ngày mong cùng buồn chục bò là lớn ngày nó liếng pì ngày ở bàn chặt thế để xa được liền ờ chặt pì thay phong pì dục phong ờ đập thèm tàu nè hay mò ní men pì quỳ niêu rô xì mong tê còn đập trạp hay hao vô tập bọn à lời dừng dây pì ca sạp biên men bất tay bởi nẹ ra xa thoa rồi mình bàn là dục về nè nơi nông sở mây bất tử ca tre đồ biên bởi phì bà ông trung bàn trang tân nơi thoa thamay nó cứ bà ông trung bàn riêng tình căn nơi cô cả bà lập hoa chiến lược đồng bồn đại bà ông trung nơi là con đi cô thời điểm từ chùa môi nâng
ពីខុសសំជាបខេណាស្រោចជាព្រះអរហន្តនឹងញាតិញោមចំនួន 2000អង្គគឺព្រះបាទសុទ្ធោទនៈនឹងបានរៃអង្គគៀប្រគេនចង្ហាន់ពីខុសសំចំនួន 20000អង្គនឹង ហើយបានគោរពនៃការធ្វើទានដោយចិត្តជ្រះថ្លារីករាយបានសន្និសីទនាជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលជាបុត្ររបស់ព្រះអង្គត្រង់នឹងក៏បានពោលថាកាលដែលព្រះអង្គទ្រង់ធ្វើទុក្ករកិរិយានោះមានទេវតាមានទេវតាធ្វើទុក្ករកិរិយានឹងគឺព្រះអង្គបានស្វែងរកក្នុងការត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណ មានទេវតានឹងបានហោះហើរមកលើអាកាសនឹងនៅក្បែរបង្គួយនៃព្រំបរិយាវាងរបស់ខ្ញុំកណានឹងហើយស្រែកប្រកាសប្រាប់ថាមេប្របាទសុធោទនៈបុត្ររបស់ព្រះអង្គគឺសុធោទកុមារនោះឥឡូវហ្នឹងអត់ចង្ហាន់អត់ទៅអាហារចូលក្នុងកំពះឥឡូវហ្នឹងសង្កត់ហើយឆ្លោយចឹងបងត្រង់ប្រាប់ថាចុះមហាទេវឆ្លោយតបទេវតានឹងថាយ៉ាងណាដែរចឹង បេដាព្រះអង្គពោលថាខ្ញុំកណាឆ្លោយថាបុត្ររបស់ខ្ញុំព្រះអង្គមិនស្លាប់ទេបើមិនបានត្រាស់ជាប្រពន្ធមុខជាមិនស្លាប់ខ្ញុំកណាតតាំងនឹងទេវតាទាំងនោះដល់ឡើងចឹងទេក្នុងការនោះព្រះអង្គលោកបានទ្រង់ឆ្កឹះនៅរឿងអតីតនិទាននោះកាលដែលព្រះអង្គនៅជាប្រពន្ធជាសត្វនឹងពីរឿងធម្មបាលកុមារនឹងអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះបាទសុធោទនៈនឹងថា ឥឡូវនេះសូមព្រះអង្គសម្ដែងរឿងនេះប្រាប់ទូលព្រះបង្គំខ្ញុំកណាផងឲ្យស្ដាប់បានគ្រានោះព្រះអង្គទ្រង់នាំអតីតនិទានមកសម្ដែងយ៉ាងនេះថានៅក្នុងក្រុងព្រះនិស័យមានព្រះបាទព្រហ្មទត្តបានសោយរាជ្យនៅក្នុងនគរនោះជាស្ដេចប្រកបដោយទុសព្រឹករាជធម៌ជាស្ដេចដែលមានមេត្តាករុណាចំពោះអាណាបជានារីតូចធំទាំងអស់ហើយនៅក្នុងស្រុកមួយនោះឯងគឺឈ្មោះថាស្រុកធម្មបាលស្រុកធម្មបាលនឹង តែថាស្រុកអ្នករសាធម៌ទោះបីជាអ្នកចំនួនជួញដូរយ៉ាងណាកសិករកសិកម្មយ៉ាងណាក៏សុទ្ធតែជាអ្នករសាធម៌ទាំងអស់ស្រុកហ្នឹងឯងហើយប្រពន្ធសាស្ត្រនៃយើងនេះការព្រះអង្គទ្រង់ស្វែងរកនៅអនុត្តរកាលព្រះអង្គស្វែងរកជាប្រពន្ធសាស្ត្រគឺការស្វែងរកឯកាដែលធ្វើក្នុងការត្រាស់ដឹងហ្នឹងគឺបានកើតនៅក្នុងត្រកូលព្រាហ្មណ៍បានកើតនៅក្នុងត្រកូលនៅក្នុងសំណាក់នៃត្រកូលព្រាហ្មណ៍ មានរូបឆោមឡោមល្អពណ៌ល្អអាយុ16ឆ្នាំដឹងដល់6 17ឆ្នាំដឹងបៃតារបស់ព្រាហ្មណ៍នឹងបានចាត់ឲ្យធម្មបាលកុមារនឹងឲ្យប្រាក់ចំនួន 1000 កហបណៈបញ្ជូនកូនរបស់ខ្លួនទៅសិក្សារៀនសូត្រនៅក្នុងសំណាក់អាចារ្យភាសាបាម៉ៅនៅក្នុងនគរសកសិលានោះញាតិញោមលោកពេលបញ្ជូនទៅនឹងក្នុងចំណោមនៃកូនសិស្សចំនួន 500 នាក់ បណ្ដាកូនសិស្សចំនួន 500នាក់នឹងមានតែធម្មបាលកុមារនោះទេដែលជាអ្នកបានសិក្សាចេះចាំនៅត្រៃមានសិលសាស្ត្រទាំង 9 ជាដើមបានសម្រេចប្រហែលនឹងគ្រូដែរមានធៀបឆ្លាស់ទើបអាចារ្យទេសាបាម៉ោកនឹងបានប្រគល់តួនាទីឲ្យធ្វើជាប្រធានតាក់ក្នុងការគ្រប់គ្រងមើលថែសិស្សចំនួន 500 នាក់នោះនិយាយអំពីកូនរបស់លោកអាចារ្យទេសាបាម៉ោក មានសេចក្តីឈឺជំងឺទាំងកាត់កើតឡើងនឹងក៏បានស្លាប់មួយរំពេចទៅញាតិញោមស្លាប់មួយរំពេចដល់ពេលស្លាប់ទៅហ្នឹងដែរដល់ពេលស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺធម្មបាលកុមារហ្នឹងមិនបានចូលកាន់បណ្ដាសញ្ញានឹងគេទេឯកូនសិស្សចំនួន 500 នាក់ហ្នឹងនាំគ្នាស្រណោះអាឡោះអាឡៃតាយីណោះមិនគួរណាកូនរបស់លោកអាចារ្យយើងស្លាប់សោះនៅក្មេងឲ្យរហូតមិនគួរណាស្លាប់ ថាហើយកាន់នៅស្ទេទុកក្រៀមក្រំទាំងលោកអាចារ្យនឹងក៏យំទាំងញាតិនៅក្នុងភូមិផងរបងជាមួយនឹងក៏សំណោះអឡោះអឡៃជាដើមដល់អញ្ចឹងក៏បន្ទោបងនៅសេចក្តីសោកសៅហើយក៏យកនៅធម្មយកនៅកូនរបស់ខ្លួននឹងទៅបូជានៅក្នុងក្បែរទីបញ្ឆាទៅដល់កន្លែងនោះហើយក៏យំទៀតដល់គ្នាយំសឹកសួរដោយការស្រឡាញ់ដោយការអាណិតនោះញាតិយោម ឯធម្មបាលកុមារនឹងអត់ទេអត់មានទៅចូលកាន់មរណសញ្ញាសេចក្តីកាន់ទុកនឹងគេអត់ទេដល់អញ្ចឹងទេបូជាហើយក៏នាំគ្នាទៅកាន់ផ្ទះទៅដល់នឹងកូនសិស្សទាំងអស់គ្នានឹងបាន
vì cha đồng na ban để dây thiên địa tha mình cô na làm tài ca phật tra bày bạc nhiên bày bạc bìa cùng ở đây sao nơi bên ấy là không mưa tơ sao sao ta lần chân tế cho bà ban của bà lư hơi của bà cô thà nên mình nộp để anh cô thà nơi bên tế mà đây có làm mình nộp tiền lại nó lời thà để cho bà ban sầm lạnh đây đang hơi thà xong khan tiền lại nó mình tiếng xong khan tiền lại nó chỉnh tốc xong khan tiền lại nó chỉ ăn mặc ta thọ mà bà nó phù thà đem mình nục nhung đâm hơi là xong khan tiền lại nó bình tiếng xong khan tiền lại nó chỉ tốc chỉ ăn mặc ta chỉ tập thiên bàn bèn luôn hơi co bàn tay nó nâng mây tiếng mà đây có sẵn mình nục đang phù thà đem xâm lạnh thọ mà bà lại phù dặn đi sống một bọn này ai nhớ là biên đẹp xâm ai được thông mà ba cô thà sống một bọn nhóm biên đẹp xâm có bần tay chắc mà đặt mê mà đại xâm tí toàn tình chắc từ xâm mê mà đại xâm tí toàn tình chắc từ xâm chẳng hỏi rừng nâng cư câu sân nâng bạc nôm biên sân đây để thông mà ba bàn cô nâng gió từ bạc anh chà anh cha thì sao ta mong nâng bàn hai ưu thơm bà bàn của bà xu tha mơ thơm bà bàn lưu thật sông rộng bà này anh hâm biên đã xa làm bị khám tê được ấy thơm bà bàn cô tha bó bình lưu cha sông rộng bà nhông bà này biên đã xa làm bị khám tê toàn thị trang tự xa làm chẳng anh cha nâng cực nông cho ta anh nâng tự xa xu nâng sông thơm bà bàn mơ tay kì bật bật nâng bà bình chạy ra thò ấy thò ở vầy nó bàn chìa mình biên đã xa làm bị khám toàn thị trang tự xa làm bần bờ ngày cày mộc đứng cơ bản hầu thọ mà bà tha mình đi thọ mà bà cho nên anh chui mưa đừng liên sợ chậm đôi dương phong dương từ đông pi về ngày tầm đoàn dương màu tha hỏi cơ bản do đời cho ăn bọc bè nữa liên sa bám đặt trọ cho được nông cà rống ao nhà bầm ra nước ly sai tam tỷ cày diệt ra chạy nhầm pi nâng cô tất cả sẽ lá tây căn nâng cô về đến là xây cứ sọc là bom thâm mà bàn lúc pi ca phơi tầm na từ đò sọc là bom thâm mà bàn nâng từ đò một tiền nâng đẹp bầm ra chỉ riêng bày đà là bom thâm mà bàn nâng bàn khơi lúc ở cha bất bật con tha chi ở cha là bom thâm mà bàn hơi còn ban từ tua bóc bay chư từ tua do từ cả rong chạy nhầm pi mà đẹp bầm ra hơi từ ban trang luôn bình cha priem nâng chỉ bay đa nâng priem bay đa tham ở ban nâng ban trong nâng tất tơ nâng kê group group cha kia nâng nhận nhôm nâng cho non nâng bỏ đọc bài chữ nâng kê do từ lưu trường liên ai hai ban lan ông cây nơi cái tên bên kề tin sơn nam sơn nam ở sông cùa sầm ra hai đặt tất tay bỏ đi phục group đoàn hai bên hai trong nâng có ban chu nơ mà hôm chấm đây à hà nâng pizza ai group đoàn tây hai nâng từ dây ông pì anh cha thì xa bằng màu nâng này vừa đặt tận một sầm ngô trong từng cầu hơi thưa sầm lên trên diện dụng thưa sầm lên thằng câu được bằng đẹp cho mà ban cổ bán đi lan tay ban sắc xa lên sốt sắc chạm nơi tay bên đằng bay sơ là sang trang rồi buồn mình cô na slap thì không lai thay chân nó diện dụng dây ông pi bay đa chỉ bơi một bọt thò mà bàn ca mà lưu thành lông ai cha thành câu đội bóng luôn slam chan từ chỗ nào cầu bàn sau tay tay được mình nhiệt nhung sau tay tay đó là chân tê nâng ai cha nâng cơ xua tham mà nếu bìm hai đồng lĩnh ban chỉ đẹp sau chương hai tay tay bìm bàn bồ thà đề lông ai cha câu đội bóng nhau mình slam tê thành chân đó câu đội bóng này anh ở slam hai nhau biết phò tà bạn cho dọc chân bà bè nâng để luôn liên tục nâng chạy một thằng cầu nếu chỉ chân câu là bọn này ai nâng câu cứ chỉ chân là bọn thông bà ban của ba nâng bà nâng bồ tha bọn bật lùa chà chân nên bà mẹ chỉ chân câu là bọn nhầm đê cứ chỉ chân bà bè chân chạy câu là bọn nhầm mình sẽ làm đê chân hai tha à chà xù tha mấy bàn chỉ tăng tha câu là bọn này ai mình sẽ làm bồ tha lùa chà câu nó bắt nhom nâng bấm bơi chừng nón, trật câu nó bắt nhom trật bơi chừng nón, ăn miên đặt làm bị khmer tên toàn thành chặt từ làm, bờ đặt đặt tay từ nhom chưa tay bờ trật câu nó bắt nhom ăn miên đặt làm bị khmer tên, hơi cỡ lục ai cha nâng cỡ miên chân sờ bay đi đi cỡ bàn xa xùa, chọn tân ca bật bật từ phần mình chặt để giải thoát lên mà đấy cỡ bàn xùa tha mà đi được tiệm,
cho nên trạm mọc nơi sự đề đi đọc nhóm ta đẹp rập bật nơi thọ ở vậy hay đẹp rập bật nơi tập bạc thọ ở vậy đẹp miền sự đề chi dâm tới mà đây ban chỉ đẹp ban chỉ tập cô rồi bỏ đẹp mình xa làm việc bê giang để cho nó kìa đúng lúc anh cha ban xa xua giang để cho nó hỏi tiên của ban cho lời thả bỏ bật lúc anh cha tập cô rồi bỏ nhóm mình xa làm việc bê lúc đời xa tay là xa nơi sở trăng trên đất mình miễn ca sầm lặng từ san tiền tôi chỉ vẫn san tôi thầm lời tru tha trên đất vẫn vẫn nông ca luôn nơi đời ca sợ bài vì riêng tây o được không chỉ vẫn hai mà giang tiền ca ro xin vô cổ bò ở bây giờ bây cổ sọc bài giang cứ mà đại miễn ca lụ chọc lăn bị sầm lặng anh đẹp đơn tây tê tiền ca bôn bị sầm tây ở bây mà đại bôn bị cổ họp bị để dây bóc prang bị để dây bị nhung nhung bị để dây ăn bị giáo có mà đại lời để dây bị ăn bị giáo có mà đại miễn lời dây biết chặt đan có mà đại miền tài, chàng chặt đập bao dương khi trong được trong sọc được trong tầng cầu đập bao nhiêu chỉ sọc tham mà bàn đi, chỉ nặng được bất nơi thoát sang tai mình giang, chỉ nặng mình biết chấp chỉ niệm tam ba cha ba để lòng đẹp tận tì, chỉ nặng mình biết sự đi xa, nâng ca chẳng nay nâng đẹp tận tì, chỉ nặng mình biết bơ nghi âm pi sầm nặng đây bậc cô tận tì cứ mình miền lời, đôi cho nó hỏi ba chỉ sọc đập bao nhiêu đi biến miền ca luôn nơi để ca bậc tận thoa mình miền đã làm việc mình tế to thành trang tự làm là lục anh cha bồn hơi ban sập âm pi sầm nặng để tiêm để bồn hơi miền chợ tây o để tế tự non cho nơi thoa cứ sầm trầm đi để căn sắp là bậc luôn đầm bay oi ba nơi ảnh dụng về để ông cực địa sống an là mô tiện đi nè bạn đang trong nhiệt dùng và mà đến đi ấy ngày lên lại mơ ban một bay nét nhận nhau bây giờ có cách mà còn là đẹp mơ bờ dưỡng phi friend là đang bị trô chất mà mơ nè bỏ buồn con bỏ ngồi rồi nè hay friend chẳng đốn phạm con nè tiết hay xài được thoa hay bị trô xâm lê như rừng phạm bút à lời nâng ác phan thọt cắt to bị trô nâng miên tới giờ mất được trong bản đài dân công bây giờ nâng có trên thị trăm mơ bà ông ngày na ban bà họ tiên bà ông tầm na làm chân tư bút theo bà quan bà châu rừng bè pho hay bà châu sầm lên đôi sườn chân nhiệt dùng thở chung chung chân tư thở sau sau cho ta một rừng kia để kinh lý đằng này lời nâng bà nâng chân nhiệt dùng sa ban đừng ăn đi hay nó đi chia bà quan từ xa hay sầm đây bà thua mau cùng mùi mau bơi đi mình đây tăng vì mình đây quan thua mòn đây nâng mình đây ban sầm đây bà thua về dùng hay mình đang chỉ làm mà bắt đầu khơi cái đám lâu là ngày sạch và bên này bỏ từ cày về nhá từ cày chúng ta bàn trên màu chạm bê tông chạm bê tông là xua lấy như nhá chừng cái phơi bắt đầu ná bắt đầu ná chẳng có bàn bê tông chẳng bàn từ lâu châu thọ mòn đại tầng o giang ná vậy là ngày lấy bàn bê pê lư bê pê cào mất hay nhiệt vô xua ná bột bò sạt từ phong bộ bề lư bộ bề cân ông chồng mồ nâng chồng từ quan từ ba xuôi mình đi bản tinh lời nâng bò ông mang về ta luộc bọc cùng đường đi coi tập bàn bàn và xa ngày buồn nâng cò sai ở bàn một chập sạt lên kì ở con trai màu ở con trai máu ở con trai máu chi tu ở bên chi đi đi chi tu bên nâng máu ờ hay thằng chi tu tư cần nấu nấm chỉ màu chân tư bạch lan bạch ấy tên ngọn chữ yên màu vân bàn thằng hào phi đấy chân nhung là ngài hay là má sợi đấy đầu quần ở đây ban chuông bọn chậm sạt lên chân thể trong mà mơ đấy nữa tại giang ná của mình đôi bọn má hôm ta đấy rồi lục miên bị sụp ăn má ăn bị sụp miên là bị sụp bông nấm chân nhung cái hàng thật bó sụp bốc ở bó ra nè ngài à lời bình đăng cho dân dùng nó bàn sạp chú trí phơi ông bì ca rung nơi ca chỉ vật trong bàn này dụng về chẳng hãy tha ca sạp miền mền bật tay bởi dân chè đã xa thôi dân bàn này dụng về dùng nó nè xông ạ nằm mô tiện đi nâng đòi dầm nạch đi sạp đi chất là nâng không thay đi cơ xông ở tên cơ sở chun tận đo nhung của bà thì cả bàn dê để bàn chạy than tất cả lâu không bộc hơi cơ sông đồ mình nhìn khá đồ bỏ nhung một tựa tựa nằm mô tình yêu tình yêu tình yêu nông cam hạ
con ca mà hạ cơ sở nằm trong thay đi cầm bấy à khá này cơ sông chuôn bò đó là dùng cha trong tiền lục bình cha sẵn bấy tiên tật hiện bọn nâng tất cả là nà cốt bình cha chỉ phụ mục lưu nâng trong bình điên đi trong tiền lục ta lấy dây bốt bò sát dụng như tầng o cực nia nâng sông chuôn bằng cơ sở đó lục ta lấy dây bốt bò sát nâng phụng bộ bè chế lo tầng bố ná sông bà cọp tay xoan tầng thiêm sông bà cọp tay nâng sông xa rây xu xa rây chư dầm nhàng cơ lưu bằng cơ sở bán rùi chá tức nâng nông sông xa rô bà tầng o cực cực nia sông ạ nâng mô tiệm đi ca sân bay mật hoa tiết sân án tại sân khai bài play mô bà nè có sân nằm mọt thành chọc tại sân khai tại bà nè anh ê văn Jangan lupa like, share, dan subscribe.
ពីបច្ច័យបូជាបទធម៌ទេសនានេះមានប្រមាណបងមាន32ម៉ឺន5000រៀលបងហ្នឹងហើយឥឡូវហ្នឹងអាភិបមានចិត្តជ្រះថ្លាធម្មតាបនសពជាមួយបានជាតែចូលរួមបច្ច័យដើម្បីរំលែកនៅសេចក្តីទុក្ខគ្រប់ពរបណ្ដាបនសពទាំងអស់អញ្ចឹងហើយបច្ច័យទាំងអស់នេះ ហើយសូមជូនបុណ្យកុសលអ្នកផលដល់លោកតាលោកយាយពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិផងលោកម្ចាស់សម័យទានប្រធានបុណ្យដែលបានត្រឹងត្រែងចូលរួមជាថ្លាបូជានៅបឋមនៅផងអញ្ចឹងអាត្មាបូជាបឋមនេះគឺបច្ច័យនៃការតំពីកម្លាំងនៃការសម្ដែងនៅបឋមនេះសូមវេបច្ច័យនេះចូលទៅក្នុងពិធីបុណ្យសពរបស់ញោមឧបាសិកាបាងយេតក៏ជួយក៏ជារំលែកនៅសេចក្តីទុក្ខត្រៀមក្រំជាមួយនឹងផងបាទជាបុណ្យសាយ បងប្អូនសាធុបងតចូលទាំងអស់ណាតសាធុបងថានិចាវតសង្ខារាបតវិយធម្មិណោអបាយជាតវានិរិឆន្តទេសង្ឃោបស្សមោសខោអជារង្វិទ្យង្កាយោបតវង្យានោនិរដ្ឋង្វិកលករង សូមអត្តផលគឺផលជាទីកំចាត់ដែលអ្នកប្រាថ្នាហើយតាំងចិត្តហើយចូលឲ្យសម្ដេចដល់អ្នកឲ្យបានឆាប់រស់រាន់តាន់ចិត្តសាពេលបរិទ្ធសង្កាបាសូមអរិទ្ធិទៅកងចូលពេញដល់អ្នកច័ន្ទតោបានរសោយថាដូចប្រចាំខោផៃដល់ប្រាំកើតមនីចូលទៅរសោយថាបណ្ដូសោបដោយការមនីមានរស្មីដល់រុងរឿងជាកាវិសេសអាចញ៉ាំសេចក្តីប្រាថ្នាចំពោះឲ្យសម្រេចបានសុខផលនិចិត្ត ដែលជាអ្នកណែនាំប្រដតនត្រ័យនោះផលនេះចូលជាផលសម្រេចចូលជាផលសម្រេចសុខចម្រើនអរគុណសាធុសាធុជុំជុំអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចំណែនពលាទាំងអស់គ